Te presentamos nuestro producto cable imantado multicolor. Este cable viene con un imán en la punta para que puedas conectarle cualquiera de los 3 conectores que vienen incluidos. El primer conector es un Lightning que te sirve para tu iPhone o para tu iPad, después viene con un micro USB y por último un USB tipo C. Con este cable vas a poder cargar tus dispositivos y poder transferir datos de un dispositivo a otro. Además cuenta con una luz LED multicolor que te va a permitir adornar tu casa o tu auto. Si te gustó, agregalo a favoritos y compartíselo a alguien que le pueda gustar.